록칸 진짜 멋있어요 완전히 압도해버리는 무대가 아니었나 어떻게 저렇게 잘하지? 그냥 가수 같아요, 그냥 아연이가 좀 욕심을 부렸어요 선곡을 잘못했어요 일단 곡이 한 번 바뀌었잖아요 그 상황이 뭔가 절 짓누른 느낌이었어요 이거 뭐야? Allahundo Science acha 나는 수정 생각한 PN 하지만 어때 당이 oute 하는 이것이 너는 аешь 자 And you, you've awoken me, but you're choking me, I was so obsessed Gave you all of me, and I wanna say I've got nothing left I love to change, I will sing More than the air that I breathe Knew we were tragic, the speed that we were gone blind Didn't care if the explosion rolled with me Baby, I loved you dangerously You took me down, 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 down And kiss my lips when you cry I see you now, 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 now It was a matter of time You know, I know There's only one place to stay But you wanna find, I'm just so lean I love you, I love you, I love you Love to change, just leave I'm more than the air that I breathe I love you, I love you, I love you Love to change, just leave I love you, I love you, I love you to change, just leave 아현이를 항상 볼 때마다 사람 목소리로 할 수 있는 차력쇼를 보는 듯한 느낌을 항상 받아요 우리 아현 양반 마이크를 딴 걸 준 줄 알았어요 왜 아현 씨 마이크만 유독 크게 들릴까 팀 이름이 베이비 몬스터잖아요 아현이가 가장 걸맞는 캐릭터가 아닌가 마지막 엔딩 모델을 하기 부담스러웠을 텐데 하나도 긴장하지 않은 모습을 보여서 저는 좋았고요 아현이는 7명 중에서도 가장 성량의 렌즈가 높아요 여지없이 아현이가 최선을 다했던 모습을 느낄 수 있었어요 열심히 한 거에 대한 보상 같아서 행복하고 이제는 두 발 뻗고 잘 수 있을 것 같습니다 오어? 오어? 에잉? 뭐라고? 어? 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 뉴? 에잉? 뉴? 아이고 아에요 1번 1번 보컬 미션 유공지사 새로운 단체 곡 미션이 추가되었습니다 헉! 저요? 팀이라는 것은 정말 이 팀웍이 매우 매우 중요하다고 저는 생각해요. 개인들의 솔로 월말 평가는 많이 봐왔지만 일곱 명이서 단체로 노래를 부른 적은 아마 이번이 처음이지 않을까 싶어요. 개인 각각 다섯 곡씩 후보곡을 가져갔어요. 다 들어보고 괜찮은 거를 최종으로 투표를 해서 골랐어요. Scars to you're beautiful, Scars to you're beautiful, Scars to you're beautiful 선택했어요. The song is so beautiful, Scars to you. 맞아. 아, 로라 괜찮을 것 같아. 저는 솔직히 괜찮을 것 같아. 감사합니다. 잠시만요. 어떻게 해야 돼요? 피타 언니 갔다가 치킨 타고 가자. 너무 좋아요. 저는... 너무 좋아요. 보통은 싸워야 되잖아요. 나 여기 하고 싶어 그랬는데 저희 같은 경우에는 이제 다 서로 잘하는 걸 아니까 하람이가 마지막을 하겠다. 아연이가 마지막을 하겠다. 검을 하겠다. 그러면 그냥 네, 하세요. 맞아, 여기는 아연이 파트지 그런 식으로. 싸운 것도 없이 그냥 수월하게 진행된 것 같아요. 사실 파트 분배까지는 문제가 없었어요. 화음이 문제였죠. 일단 화음이 안 맞는 게 가장 걱정이에요. 화음이라는 게 다 같이 소리가 섞이는 거다 보니까 자신의 소리를 들어야 하는데 다른 사람의 소리를 들어서 좀 헷갈리지 않나요? 헷갈리는 경우가 있어요 거긴 다시 해볼 수 있어 No scars are you beautiful 둘이만 같이 해보면 맞나? 오케이 No scars are you beautiful 아직 갈라진 거야 퓨 이렇게 되면 Beautiful 해야돼 이 정도만 해줘야 될 것 같아 No scars are you beautiful We stars and we're beautiful 어느 정도 넣으실게요 해보니까 확실히 단체 안무보다 단체 보컬 하는 게 정말 힘든 것 같아요 댄스는 그래도 이게 묻어가거든요 어느 정도는 근데 이 단체 보컬은 한 사람만 무너져도 모든 게 다 그냥 불협화음처럼 들려서 그게 진짜 어려웠던 것 같아 할아버니랑 아연 언니가 가장 리드 많이 해주고 맨날 음정 잡아주고 고생이 많죠 언니들이 Beautiful 아니야 Beautiful 로라가 화음을 뒤로 먹히는 게 있거든 그래서 잘 안 들려 화음하는 게 자신감이 이렇게 퓨 찍어줘야 될 것 같아 너가 지금 퓨가 퓨 이렇게 플랫돼 그래서 Beautiful 올려야 돼 물론 다 우리 같은 배우는 입장이고 같이 지금 평가를 준비하는 입장이라도 이건 누군가는 이걸 맞춰줘야겠다는 생각을 해서 네 주도적으로 하게 됐는데 Nobody likes it like we see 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 근데 치키타는 확실히 다인원으로 보컬 해본 적이 한 번도 없잖아요 연습을 정말 많이 하는 것 같은데 막상 같이 연습을 하면 그게 하나도 안 나오니까 그게 너무 속상했던 것 같아요 저도 진짜 저한테 진짜 화가 났어요 약간 혼자 있을 때 진짜 할 수 있는데 뭔가 같이 하면 안 돼요 You don't have touch You don't have touch 아 아현은이 어디 있지 연습 아현은이 같이 연습하겠습니다 해봤어? 했어 집중 와 진짜 아 제빵 아 한 번 얘기했어 안caste 근데 Link이 더 많았어 아아 쉴드 잠빼 범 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 사실 제가 1년 됐는데 언니들이 약간 4년 되니까 제가 많이 열심히 하고 많이 연습해야 돼요. 왜냐면 지금 1년 하고 4년이니까 약간 빨리빨리 더 잘 하고 싶어요. 빨라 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 어 지금 나왔어. 너 스카스 투 유 뷰티파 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 나는 치키타가 어떻게 해도 너가 잘한다고 얘기해주고 싶은데 지금 팀 콜이잖아. 응. 은휴 은휴 알 수 있어. 근데 많이 낫었어 그래도 많이 낫었어. 응. 감사합니다. 은휴 안녕하세요. 카열 박수 없는 것 같은 느낌이 들던데. 조금씩 멜로디 바꿀 거 더 보셔야. 그래 원곡 그 태블를 부르는 거보다 원곡하고 다르게 부르는 게 훨씬 낫지. 근데 그걸 수사하는 동돈들을 좀 정해보도록 해. 그래서 이렇게 곡을 해줘. 마지막 미션들이 다 니네가 할 수 있는 베스트를 다 해, 알았지? 네. 고해. 네, 감사합니다. 이런 식으로 랩 전 부분까지를 이렇게 얹어서 부상도를 좀 이렇게 해놨고요. 확장. 뭔가 저 진짜 열심히 연습했어서 힘든 것보다. 사실은 힘든 건 맞는데 근데 저 잘 하고 싶어서 너무 아파. 근데 아픈데 하지 마. 내가 진짜 아픈데 하나도 안 하고 왔어. 아니, 아니, 아니. 너무, 너무 그렇게 하지 말자. 아니, 아니, 괜찮아. 아니, 뭐 하셔도 돼. 아이고. 다음 주 평가까지. 뭐 관련된 게 중요해요, 지금. 자, 그럼 베이비몬스터 마지막 평가. 단체 곡 미션 시작하도록 하겠습니다. 자, 멤버들 나와주세요. 재밌는 쉬的. 그러니까요. 저 노래의 싱크를 해, She knows, no limits she craves Attention, she praises An image she prays to be Sculpted by the sculptor Oh, she don't see The light is shining Deeper than the eyes can find it Maybe we ain't made of blind So she tries to cover up the pain Then cut our walls away Let's cover, girl, so cry I hope so that face is made of But There's a hope that's waiting for you in the dark You should know you're beautiful Just the way you are And you don't have to change the pain The world can change the stars No scars for you beautiful With stars that were beautiful Oh Oh And you don't have to change the pain The world can change the stars No scars for you beautiful With stars that were beautiful Oh What you wanna sing? And what you gon' get? I'ma breathe some more Take it as a drink World ain't got nothing on me Full of power Wanna bet that I'ma do me Yeah Let the world run and I need to Constantly popular opinion So you can be gone With the beauty it's pain But breaking the chains So lock and it shake Yeah, it fucked up my veins Can't stop, wrong stuff Let em know we just be gone Who's head, who's bad? Now we're shining like the sun Say what you want, money to hide We gonna ride, cause you ain't gotta change ya There's a hope that's waiting for you in the dark You should know you're beautiful just the way you are And you don't have to change the thing The world could change its heart No scars and you're beautiful With stars that were beautiful Oh, oh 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 You don't have to change the thing The world could change its heart No scars, see your beauty falls With stars that were beautiful Nobody holding the you that you were Nobody holding you that you are No better life in the life we're livin' No better time for a shine, you're a star Oh, you're beautiful There's a hope that's waiting for you in the dark You should know you're beautiful just the way you are And you don't have to change the thing that worth the change is hard No scars of you're beautiful with stars and worth beautiful No scars to you're beautiful You don't have to change the thing that worth the change is hard No scars to you're beautiful with stars and worth beautiful 오, 호호호호호 너무 기쁘다 오, 호호호호호 정말 과장이 아니고 음악방송 마지막 타임에 나오는 무대를 보는 것 같았어요 한 명, 한 명 각자 맡은 역할들을 너무 잘한 것 같아요 처음부터 마지막까지 흠이 없는 무대? 고맙습니다. 잘했어요. 감사합니다. That was great. That was really amazing. I'm really really just really happy for you guys. Seeing all seven of you guys just really shine. This last moment of truth. It's like it was a beautiful thing. 자, 다들 고생하셨고요. 이제 여러분들의 마지막 무대, 7명의 단제 춤을 보는 시간을 갖도록 하겠습니다. 수고하셨습니다. 연습생으로서는 마지막 모습이잖아요. 마지막 평가 때 이걸 정말 피날레처럼 하는구나 해서 마지막 미션을 전달해 주러 왔어요. 1, 2, 3, 4 집중력을 최대한 끌어올려서 들어보고 그 몸이 그 노래를 기억하게끔 해줘야 돼요. 이 멘 От전과 수고하셨구요. 이제 함께 살펴보겠습니다. 고맙습니다. 그 날의 생각과 함께 살펴보겠습니다. 그러면 있으려고요.